Ech wollt déi Fro hei am Fong un den Här Statsminister stellen, an den Här Statsminister huet iwwer d'Verwaltung mech awer wësse gelooss, datt e léiwer hätt, ech géif déi un d'Madame Ëmweltministesch stellen. A well mer frei Jonge sinn, maache mer dat dann nëmmen. Meng Fro, déi bezitt sech am Fong op den RTL-Interview vu gëschter Owend am Journal vum Finanzminister Här Gramegna, deen eng ganz kloer a fir mech positiv Ausso do gemeet huet op d'Fro, Ob elo géife Steierhéijunge komme fir d'Staatsfinanzen ze sanéieren, huet den Här Gramegna geäntwert, Dat heiten ass elo net de Moment, wou ee muss Steieren eropsetzen, weder fir d'Leit nach fir d'Entreprisen. Dat versteet sech vum selwer. Et gëtt aner Perioden am Liewen, wou een esou Saache muss an d'A faassen. Dat ass eng Ausso, déi mir, wéi gesot, begréissen. A well mer schwätzen, datt e vu Perioden am Liewe schwätzt a wëssen, datt d'Finanzen an déi Kris hei nach wäert eng Rei vu Méint a Joren ubelaangen, si mer also frou, datt ee quasi kann dervun ausgoen, datt an dëser Legislaturperiod keng Steiererhéijungen däerfte ginn. Meng Fro, meng Fro, déi ech méi prezis duerfir wullt stellen un den Här Statsminister, D'Regierung hat virgesinn, a verschiddenen Etappen d'CO2-Steier an d'Lut ze erhéijen, an opgrond vun der Ausso vum Här Finanzminister gëtt jo dann och elo keng Erhéijung vun den CO2-Steiere gemeet. An ech wullt am Fong froen, wéi laang datt d'Regierung dann och gedenkt, keng CO2-Steiererhéijung ze maachen. Merci villmools, Här Gibéryen. An d'Wuert geet un d'Madame Ëmweltministesch Carole Dieschbourg. Merci och dem Här Gibéryen fir déi Fro. An ech mengen, datt et hei zu Interpretatiounen och Ärersäits kumm, well a sech steet de Präis um CO2, deen de Prinzip ass vum Pollueur-payeur, an ech mengen, datt mer do d'Diskussiounen net sollte verwiesselen, dee steet am Klimaplang, An déi gouf vun der Regierung ugeholl. Dat heescht, mir hunn a sech de sechsten Zwieleften plus den zwanzegste Fënneften mam Klimaplang d'Idee net opginn, datt mer am Kader vun der Steierreform, déi jo awer kënnt an un där mer als Regierung festhalen, en CO2 Präis wäerten aféieren. An deen ass och dynamesch opgestallt an dorunner huet sech a sech näischt geännert. Dat wäert am Kader vun der Steierreform kommen. A vill méi kann ech Iech à ce stade och net soen, wéi dat, wat mer schonn an deene letzte Wochen a Méint ëmmer erëm och an der Press an op Questions parlementaires geäntwert hunn.